fiyan ziya. Jamal dhoóñr de yíanolla bóliyóre, íba sual goijjé, íba juab de de. Jamal dhoóñr de yíanolla bóliyóre, 10 barat goríbolla bóle ejazot diyé. Sóhi hádisor zoriya sobut asé. En hoiyé zuwa. Hál yían ki sóhi náki sóhi noó? Kuran edde hádisor rucnir mazé yían ekkán juab diba buli acá gorír. وجزاكم الله خير الجزاء. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yían to añár ustad ekkán sual loi házir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Tañí sualor kúlasa óiye de. Goto bosór óit fare kissú báiyain de añáttu sual goijjíl, uñçor mazé 10 bák gorí kurban gorón jaiz buli, jaiz náki jaiz noó, fusár loi añí juab dilam. Toi iín óit fare báiyaindóttun kilip táki giyé goi. Toi ehón hoó ki óiye de, baáz báiyainde añár háwala diyóre hoódde, óde uñçor mazé 10 bák goríyóre kurbani gorá za bóle, yían hoddúr foijjonto sóhi, ar óile hon wakiyat, hondilla, keénde, iín tafasil zanibálla sár, añár ustade, añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaramor sualor juab. E masala yíanor mazé naam, añí goto bosór báiyainde sual goijjé de, sualor juab diya giyé, uñçor mazé 10 bák gorí kurbani gorón jaiz. Masala yíanor mazé ektelaf, baáz ahale oleme jaiz 10 bák, ar baáz kiyá jaiz nái en hoiyé, kintu jaiz de yían أقرب إلى الصواب. 10 bák gorí uñçóre gorón nan yían أقرب إلى الصواب, kiyólla hádis loi muwafekot etolla. Hádis loiyóre muwafekot de etolla. Toi honó cis hodin urufor mazé, yáni عبر تاريخ الإسلام, Islamor tarikor mazé soli aiyér ekkán cis, yáni uñçor mazé, gorur mazé, muicor mazé, hát bák gorí gorí faron. Sóolor mazé ek bák. Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loi soli aiyér ekkán cis. Ére aiyóre mazottún zodi 10 bák gorí fare hoilé uñçor mazé, yían غير معروف, شاذ o nader. Kintu hádisor mazé asé de etebare sóhi ói zaibo goi. Uáde macayek hádisot asé de, hádis loiyóre muwafekot de, cis yían sóhi ói zaibo goi. Kiyólla hádisor dase, yáni no faribó en hoilé mottor hádisor kélaf ói zargoi. Hát bák gorá foribó, 10 bák gorí no faribó hoilé hádis loi ki ói zargoi? Mukálef ói zargoi. Leháza hádisor muwafekotolla jaiz, cis yían jaiz. Zodi kintu urufor mazé, añárar mujtamar mazé, añárar islami somazot soli aiyér ekkán cis, sóolor mazé uggúa ezzon, gorur mazé háñtzon, uñçor mazé háñtzon, endilla gorí gorí aiyér añára. Sáhaba keram óite loi. Kintu 10 bák goillé mottor hádis loi ki ór? Muwafekot ór. 10 bák gorí no faribó hoilé mottor hádisor kélaf ói zaibo goi. Masala hassasa. Allah. Añár ustade sual gore fán, cis yíanor mazé kissú tafasil asé, yían añárattú zana foribó. Ekkán hekaya asé, ekkán cane nuzul asé. Rosul sallallahu alaihi wasallame hon thaimot, hoçé, kiyólla, uñçor mazé 10 bák goríyóre goríbolla buli order goijjé. Añárattú cane nuzul saá foribó hádisor. Hádis corifor cane nuzul óilde, hádis óilde awwalan, عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فحضر الأضحى، فاشتركنا في الجزور عن 10 والبقرة عن سبع. Hádis corifor muháddis Nasiruddin Albani, hádis corif Ibne Majar mazé 2553, endilla Tirmizi corifor mazé 905 nombor hádis, Nasai corifor mazé 4392. Musnad Imam Ahmodor mazé 2488. Hodún hádisor kitab ólor mazé hádis ibá asé. Hádis sóhi, muháddis ókkol hádis sóhi. Hádis corifor maána óilde, Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma hoódde, كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر. Ek soforor mazé añára Rosul sallallahu alaihi wasallam fúañti accílam. فحضر الأضحى. Óite óite kurbani Id aigiyé goi. فاشتركنا في الجزور عن 10. Jozur hoódde uñth. Hoódde añára 10 zon miliyóre uñthor mazé kurbani goijjí. Hoódde gorur mazé háñt zon. Hádis corifor maána Rohingya zubanot. Hoódde uñthor mazé 10 bák gorí goijjí, añára 10 zon, 10 zon córik óiyi. Hoódde gorur mazé háñt zon córik óiyi, engoriyóre kurbani goijjí añára. Hozrot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhuma formadde. Te ehón añárattún hotá buzá foribó de, muhaddisin ókkole hádis ibár wodahátor mazé, hádis corif ibár toudih mazé, córh mazé formadde, ek ek zone ek ek, yani Imam Nawawi rahmatullah alai, Ibne Hajar Asqalani rahmatullah alai, Ibne Kasir rahmatullah alai, Imam Ibne Hibban wa gairuhum, Imam Shawkani wa gairuhum, tana ek ek zone ek ek koul rowayat goijjé, ere hádis ibár matahate kissú tafasil asé. Tafasil mani, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam felan ek soforor mazé giyé, soforot giyé de ere kurban ai foóñiccé. Iyan Hozrot Abdullah ibn Abbas rodiyallahu taala anhuma wakiya iyan nokol gorer. Hoódde kurban zette aigiyé goi, emotta sahaba keram ókkolor mabainor mazé ektelaf ói giyé goi. Hondilla ektelaf? Bekkúne uñthor mazé cirkot goitto sar. Kiyólla? E hotá gán de maruf. Sulhe Hudaibiyar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame gorur mazé, uñthor mazé háñt zon córik gorí kurban gorí fari buli hoiyé de hotá iyan fatawa jari ói giyé goi. Emotta soforor mazé zette giyé, kurban zette aigiyé goi, bekkúne hoódde ki uñthor mazé, ite hoódde ki añí uñthot goillum, ite hoódde añí uñthot goillum. Bekkúne ere munafesa ói giyé, bekkúne uñthor mazé cirkot goríbolla buli ere asé toiyar, ó gorur mazé honikiya cirkot goríbolla no sar. Kiyá goru ekka cóñço, gusto hom, uñthor mazé gusto beci, uñth dhoóñr, etolla bekkúne hoódde ki añára hoódde uñthor mazé bák goillum de, gorur mazé no goillum. Te ehón goru táki zargoi, ere ar soforot giyé de ere, itarattún mahadud, howa uñth, howa goru. Tóile goru udda uñthor mazé mahadud, manúic ó mahadud. E etebare, iya, ehón bekkún zodi uñthor mazé goli zagói de óile manúic hoddún basi targói, gorur mazé honikiya cirkot goitto no sar. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, thík asé, uñthor mazé 10 zon cirkot gorí fariba. En hoiyé mottor, iya gusto homi no zagói. Age uggwá uñthore háñt bák goille gusto bec no né. Tóile ehón 10 bák goille homi zargói. Te motta iya gorur mazé zaibolla toiyar ói giyé sahaba ókkol. Yián ekkán adol goijjé de, yián hékmotor benar uore Rosul sallallahu alaihi wasallam ekkán ijtihadi ekkán ki goijjé de asé yián. Hékmotor benar uore, zorurotor benar uore 10 bák gorí de kurbani goró en hoiyé de. Yián okto loiyóre, halot loiyóre taalluk asé yián. Rosul sallallahu alaihi wasallam soforot giyé, halote takaza gorer 10 bák goríbolla buli óre. Kiyá? Bekkún uñthor mazé zaito sádde. Etolla gorur ki honikiya no zadde, insaf goijjé de Rosul sallallahu alaihi wasallame. ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى. Iya, motta fuan fuan bisar ói giyé goi. Uñthor mazé zette 10 bák hoiyé, ora gorur mazé de asé háñt bák zette, iya fuan fuan bisar ói giyé goi. Te motta itara mili zuli óre, sahaba keram zedún accíl, uñth udda goru zedún accíl, endilla gorí óre bák gorí tara ki goijjé? Kurbani goijjé. Ei wakiya yiánore Hozrot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhuma muktasar gorí nokol goijjé, hoódde uñthor mazé 10 bák gorí óre, hoódde añára kurbani goijjí, Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti ek soforot accílam de ere. Ei hádis corif ibár uore istidlal gorí óre, honikiya zodi uñthor mazé 10 zon zodi cirkot gorí kurbani goró buli hoile sóhi ói zaibo goi. Kintu yián mamul bihi no. Hotá gom gorí hél goijjó, yián mamul bihi no. Mamul óilde ki? Háñt bák gorí gorón. Ek zorurotor benar uore ek halotor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame order yián dil de. Yián shaze nader. Maruf, mochúr óilde ki, háñt bák gorí gorón. Uñthor mazé, gorur mazé. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.